Halo Sobat Sehat, perkenalkan nama saya Cindra Salindeho. Saya perawat terampil di UPTD Puskesmas Bintauna. Baik, di sini saya akan memberikan informasi cara etika batuk yang baik dan benar. Pernahkah Anda merasa risih saat batuk atau takut menularkan batuk Anda kepada orang lain? Ayo, mari kita sama-sama pelajari tentang etika batuk yang baik dan benar. Nah, cara ini salah ya. Kuman menyebar melalui droplet atau percikan dahak ke udara, dan jika menggunakan tangan, maka kuman tersebut akan menempel di tangan dan dapat menular ke orang-orang sekitar kita. Jangan biarkan tangan Anda menjadi sumber penularan kuman penyakit. Yang pertama, menggunakan masker agar orang lain tidak tertular. Dan yang kedua, tutup mulut dan hidung menggunakan lengan atas bagian dalam. Yang ketiga, menutup hidung dan mulut menggunakan tisu. Yang keempat, segera buang tisu yang sudah dipakai ke tempat sampah. Dan terakhir, mencuci tangan dengan sabun dan air mengalir. Mari saling melindungi dengan menerapkan etika batuk yang baik dan benar. Terima kasih sudah menonton, semoga bermanfaat. Salam sehat.